Swkang puila no ang media bai rokno ani kha kuphur tei chibai yapharo. Tini chwng oro pal khe phaimani uddesho hwnkhe chini je Anganwadi kormi tei sohokormi rokni je chini barinani tongmani bariya hwnkhe tei chini chakri hinwi bo chwng goino khaijakya. Oboni bagwi mane beton, chini beton bata bariya hwnkhe tei chwng aboni bagwi chwng mo protibad tei chwng chini sir CDPO ni thani mo kagoj yapharna bagwi chwng tini pal khai, Supreme Court ni kagoj je phaimani chwng abono sir ni thani yapharna bagwi chwng tini oro jomayat wnglaikha. Jodi norok omo hai khe yapharibo nokni dabi puron khaijak hwnkhe norok yakulo tamo choba khainai? Chwng jodi mo dabi no chwngno puron khai riya hwnkhe chwng bwskango teibo choba kotor khai chwng ongkhornani chini baidho. Norok tini je o himbotok khai phaimani, bo jagani hoite himbotok khai chwng tini chwng oro Bharat Sadar Math ni hoite chwng eko CDPO office, Tulasikor ICDS office porjonto chwng rally khai phai. Tai biyang biyang borok phaikha nong oro? Chini oro chwng eko chwng oro joto Tulasikor block ni joto wngko sector ni no chwng oro sokpaijak tini. Nini sinimung? Ani sinimung khe Banoti Debbarma. O political babe de khlai tong norok? Chwng political babe ya, chwng mo chini Anganwadi kormi brindo ta. Buphuru simi chengjak nokni omo hai je nokni dabi sannani je Chini mo dabi khai to chwng dabi khai to prai bosor bosor no chwng dabi khai to sanwi tongo. Hai phano chwng mo hai khe kotor khai rally khaijak ya. Tamoni bagwi hwnkha khe chwng, chwngno aswk twi dulnai bo kwrwi, chwng aborokno aswk chwng aswk rang poisa khoros khai khaina bo chini sohos wngo mane, kulok yani bagwi chwng khairak ya, khainani thang ya. Hwnkhe chwng kisa kisa nangkha hwnkhe chwng sir ni thani swngo, sir no swngwi akonwi sawi wngkho bo, mane buji naharo. Hwnkhe tabuk hwnkha khe chwng diner por din chwng teibo mane chini Anganwadi kormi je babe chwng samung khai phai tongo, chini a samungni mole chwng kuno chini dam kwrwi, chwng tamo hwnkhe chwng chini je manthai, chini je chini jogyota no onusare chwng je manthai tongmani chwngno bonchito khai tonio hwnkha khe chwng abono bo jaga tong, bo jaga thangwi chwng aboni sura ha manai, chwng abono nainani bagwi chwng prostut tongo tabuk. Norok agi aswk kwbangma obo hai khe andolon khlai tongo nokni je manthaino mannani bagwi. Khe tabuk agini simi khlai phai phano maya, khe tabuk omo hai khe khlaimani yagulo mada manno norok bo bahai uansuk? Mane made manno mannani manya kok to chwng abo guarantee riwi sai maya, tamo hinba abo je upor mohal borokni se ichha. Borok rikha hwnkhe tini bo mano, khwna bo mano. Riya hwnkhe chwng chini boyos kala phano chwng manya phano chwng paiwi thwi mano. Manya, mane riwi manya ba manliya norok omo hai khe kwbangma khlaimani yagulo maya khe tam khainai? Riwi manya hinba joto sombhob chwng chini kormi rok mane andolono chwng ongkhorwi nainai, chwng bwswk bo jaga thangkha khe mane oboni sura ha man chwng nainai.